To aphrangsi media korte atum aphan choro parpiklo, apor pen nangle apot. Pini nelitum pi apotsi media along kevang ma, labangke ilitum adhorom, jitu non census nanglelo, lasi 2 tarik pen la self enumeration latu chenglelo. Laso self enumeration abangke juji abangke 16 August. Lapen det abangke lake door to door latum dampo. La census a-team ma. Lasi halaso ahut kedam abangke lake hem number haihui tok pangpo. Lapen monit aphai ko-an doma, pinso ko-an doma, arloso aphai ko-an doma, lahai arjupo. Lapen ke government pen facility long ma longle ma, kejun alang ring well pen chenglok. Kaprek kaprek Karbi Anglong Autonomous Council pen pipima laso kelongdun ma kelongdunde, laso aputhak ta arjupo la census party atum. Lasi laso ahut mane kethan pame nangpo. Je ring well pen ta nelitum longde lapen chenglok. Kaprek kaprek service sakori ta nelitum longde, longde, longde pu nangpo, longde longpo. Ahok alam than nangpo, lalo keklem nangji abangke. Lasi ilitum non la Karbi jitu adhorom, jitu anim, laso chetok nangji. Laso alam si neli isi chini pudampo. Je ilitum common jitu lale chetok dote ilitum Christian atum ta loss lelo, ba aron kimi atum ta loss lelo, lapen ke aron barim atum ta loss lelo. Laso common jitu laso adhorom anim si ke amen si chetok nangpo. Laso abang si neli pudamji. Ilitum Hemphu pu abangke ha ilitum la mahang kethek pen chenglok pen laso ilitum ke Hemphu Arnam aphansi ilitum kardom kardi kechepame. Lasi ilitum adhorom abangke neli pudam kangtung abangke la Hemphu anim adhorom abangsi ilitum census along ke chetok nangpo. Jongsi akaprek abang keche aso nangketoi aling ba nangpingkhar aling jongsi chetok anta veret pute ilitum Sixth Schedule ta avirtokji lapen ke ilitum council ta avedetji. Lasi choningrilo Karbi arat atum aphan, ilitum laso matha pamera, don rap korte moti anta laso matha pamera, jitu non neli kipu pon laso adhorom amen ilitum lasi chetok nangpo. Hemphu anim lasi ilitum hala religion along ilitum tokdun nangpo. Lasi laso le tok pulote Christian atum ta ladak ha kelos avelo, lapen aron kimi atum ta kelos avelo, pen ke aron barim adhorom atum ta ladak thangnat akelos avelo. Lasi laso kelos ledet avedet nangji. Jongsi ilitum matha krang pen Honghari pu chetok rong pulote labang ilitum sungkrungji. Lasi ilitum chinidet pen chepasung nangne. Lasi ilitum khei longri ilitum jokvan nangji kaita mo eso suta jokvan nangji apot. Lasi ilitum matha pame nangji pusi neli choningrilo. Karbi Anglong East West, Dima Hasao arat aphan ta neli pachinilo, pachiningrilo. Laso pusi hala religion along ilitum chetok nangpo. Non census ahut. Lasi ansi neli pachiniji alam neli, la ansi pachini cholo. So recho pangdak pusi pu, Honghari pusi pangdak pusi pu. Labangke keche aso atum si laso nangki-ip aphrang pen ilitum binong le laso amen kebi kali, bang hala parok atum si laso amen kebi Honghari pu abangke. Ilitum dak, ilitum Karbi atum a-word thangta ave ladak, atum a-language thangta rom di. Lasi hala abangke ilitum kroikredet nangpo. La keche aso atum lason le chetong ko, lason le hadak religion along chetong oi pu lason nangtoi entap ba lason ilitum aphan nangpavirdet dia, bangsi nanglaso nangkeplan lahai alam abangke ilitum kroidedet nangpo pusi neli pachinilo.